klardak CCTV pi niki fix damji pu sita la tu jadop komputer amunit atum pusipu lage nang litum ridam lo te teklong ya hong lo ne pilone amat alang litum CRP pen sabi ke ended lo CRP tum pen CRP tum ta tangka padiktar dum de pu amat alang litum arlo mane hala strong room arlo che dab legi lut kali hala pu hi na tu counting hall na tu lene pine si ki lut damji tu hala da kam klem damji so amat sita kahin no bangke hala strong room along si strong room ang nu che dab si hala tum an ki chu dan chu ka do we along prek da ani chu thai do ma ti di hala ke sita alang li tum hadak si an ki chu damji tu si ke thai hadak si gang ni dam tu lama si ilitum amunitum guard atum ilitum a watcher atum alang litum pan plum dun ju la dakturan ne halong pektura mo la si alam mo la si lai hoya attempt ke tempering pan si ke claim dampo ka matha ke di athema bluetooth se lami pulote te bokhet nahi ko mati ala strong room te la pan lor kom la lang litum je pai ke ako lang dum pemi mite strong room mata include bon la tu là non jo thom jo phi do lang alang litum ka puja pan bor iji la si litum la returning officer la pen district commissioner SP atom man to ning rilo alang litum non pen para ke la son sapta allow le den hala CRP atum ta ilitum bhange strict o te ta hala jadab computer muni tum bhange strict te la bangga ma hu me me alam teng ke hadi Bluetooth pen tebok head pen lote la Bluetooth pen hala arlo computer hala EVM arlo ke dotang port hedi polom alakha hedi akalakha number hedi hala a number mane EVM number kali hala vote 50 ko an mahala lar det nelitum ka julong lage magazine long theke tok patai tin ni poke dum long la